Ne isi alam nanglitum aphan nangchethan ke-ing do, neli inut apinso chingki dun, ne life along 2019 pen lo kachingki, non pu-an ta chingkilo. Seta non pu-an ke alam do-olo. September chiklo along seta ma chingki pon 2019. Neli phone asot kipet lang alangli bihek pusi Diphu si do do, arong ke lake West asor lo. Amen lake Longki Timung pulo. Non ta nanglitum aphan nangchethan kanglo. 2019 ahut pen chingkilo. Alom o chiklo jonni jonthom chingki pen Phuloni Bazar along chetonglo, alang Diphu si do apot bihek pen Diphu pen vanglo, Phuloni Bazar hotel along chetonglo. Hotel along chetong pen ajo alom o chetong railo, ne ta hem chevangjuilo, alang ke ho Dokmoka to kedam komat hem ne ani hem pu ban. Anun ne laso nangpu nangne mati ne kong-er kali pu choklo ta. Ne chiru sap chiru sap lo kong-er kali pu ne. Tu lang ta ne ripak inut pinsot nang-ot do bang ave si. Kali bo pulo ama alang bang ne alang lo pu ta chephere chitin lengdetlo pa. Nangchingki bom, nangchingki bomlo. Anke ne ta hem damjuilo, hem vangjuilo, hem chingkilo. Anke inut ne jirpi ne ta rong asor ne hat. Pinso nangpachingki do. Alom seta kachingki la ta West asor tho, Jengkha asor tho, chiklo jonni hop. Anke lapulo anke. Hala ne te do. Ne te Regina Teronpi. Langlokso asor tho, alangtum ajirpi la alongsi room along nangpadodunlo, dak ser along jon beda nangpondetlo. Dak room nangpadodunlo. Hala sir ke civil hospital lang, cancer hospital ke non si ke wala civil hospital along vardam thitlo. Laso ta nangkepu, ne ekbar ka nangkeklem pen ke lake ne kong-er kali bo ne. Ne nangpado kali bo pu laso ta ne ning ke-oi, ne ning ke-oi, ne ning ke-oi. Ko-an ani ahem damjuilo. Anke ako adap tang chetong tha pulo ne Langhin bojar chetonglo ke chetonglo anke laso pen tang ke chekak tho phone lo hem damjuilo, chingki bom, chingki bom, chingki bomlo anke aphi ako alang nangchetong vanglo. Alang halaso tho non ke alang ke train pen si Diphu pen hem chedam, laso ke bus pen loksa alang kedam. Ha hem pen le chevang ke ne ha Langhin nangchetong kangpo, alang Diphu pen le chedam ta Langhin chetong, nangchetong te kangpo lasonlo.